Biba. Biba, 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 biba tɛ ko̱r. Ti bi cɛ 20 biba. Bia raar. Cɛ celebration ben. Biba tɛ ko̱r. Honorable Nyindak Kuɔl la kuaran, Jinub Lul la kuaran. Emma on the beat. Bor cuɛr biba, Lɔw Nuɛr biba. Ay wä tɛ ko̱r. Kor i̱ ca kor lɔkä. Biba. Biba tiɛ kor. Nakuma Cat Music. KOMG. Bia raar ti ni kɔn räwä ŋän ta̱a̱ räwä cɛ jiɔ thiaŋ a wä run bä raw. Ɛn tämɛ ci gua̱a̱ cop kɛ jɛn ci gua̱a̱ ni nyaal cikɛ cop wi̱i̱ kä Walgak town. Walgak gɛ thiaŋ ɛ lar kä ji̱ ko̱o̱rä wee jɛn i̱ ca Walgak kämɛ cɛ jiɔ ŋɔdɛ. Ci gua̱a̱ ni nyaal kɛn a gaat man ni nyaal cikɛ cop kä Walgak town. Ala wee bä cay wä mal kä wa̱a̱. Bä cay mal kä wa̱a̱ run kɛ run waŋ nhɔk jɛn a wal a lo̱k yɛn a liaŋ a jɛ gɔaa Division 20 biba. Biba tɛ ko̱r. Biba tɛ ko̱r ŋän a räw a räw ni ŋän. Bia raar bia raw nɛ. Nyuɔ̱n a jɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n a wee biba tɛ ko̱r cɛ ko̱r lar. Cɛ loc do̱th cɛ ko̱r lar thilɛ gua̱a̱m wee thi̱n biba tɛ ko̱r. Ba liŋ cɛ ca bi liŋ ba liŋ. Biba tɛ ko̱r. Hey. Lar a jɛ dämaari lul lar a jɛ gar nya diɛɛt a ɣöö ci ji̱ ciɛn luc ciɛn i̱ kiɛt. Ci ji̱ ciɛn luc dho̱r i̱ kiɛt lul nya diɛɛt. Ci ji̱ dho̱r i̱ kiɛt luc dho̱r i̱ kiɛt. Raw ni lia̱a̱ ciɛ maar ci gaat maar ci ciɛ maar rɔ näk rɔ. Thilɛ mäc kälɛ. A ti li̱w wä. Bi nɛy kɛ lɔ nyɔk mi daam nɛy kɛ. Thilɛ mäc kälɛ. Lɔw la li̱w kɛ kä la nyɔak kɛ dɔ̱k. Thilɛ rɔ ci ciɛ maar luɔc näk ni mɛ na raw ni lia̱a̱ ciɛ maar bia raar. Ca nɛ bɛ rɔw kɛ. Rɔl nyaŋ a go̱o̱r dit liɛp a ŋa mäth. Bo̱r cär te tur. Ey, bo ala ja̱ŋ tekɛ tur. Gat di nä cikɛ kɛc ala wä kɛn wec te tur. Ala riɛt i̱ gɔaa. Ayɔ wec. Wec ra kɔn gat di nä gɛkä. Dee yɛn tɔt ti rɛy lɔkä mi na. Dee yɛn tɔt tin. Cia Wutɔŋ la wi̱ni. Cia Jɔ̱ɔ̱n Luk la wi̱ni. Cia Macuël la wi̱ni. Cia Bol la wi̱ni. Kä cia Thɔr la wi̱ni. Cia Marial Gatluak la wi̱ni. Dee yɛn tɔt ti rɛy lɔkä mi na lar ŋa. Wec mi tekɛ wun kɔn. Woo! Ŋɛny gua̱a̱rä kä ŋɛny gaat maar kä ŋɛny nyieekiɛn. Wec mi te ji̱ kɛ ko̱r, wec tɛ ko̱r. Biba tɛ piny ba. Bo̱r cär ca ruac ni yɛ lɔrä baŋ, bo̱r cär tɛ ko̱r. Banɛ la̱n ni thi̱n, canɛ rɔ thuu. Thilɛ riɛk. Raw ni lia̱a̱ ciɛ maar yɛn rɔ nhar kɔ̱kiɛn kuɛ yɛn tɔ thilɛ mac kälɛ ba rɛw. Kɛ ɣöö kɛn cakɛ ruac kɛ kɛ ci nɛy kɛ jiök wɛy rɔ̱dun ca yɛ liŋ ɛ kɛn. Kɛn gaat lɔkä diaal kɔn ci li̱w kä li̱w. Thilɛ riɛk. Ɛ kä li̱w wanɛ thi̱n li̱w nɛ. Nanɛ rɔ̱dan. Canɛ rɔ nä. A di tut ko̱r go̱o̱rä ba la̱th. Bä rɔɔdɛ nyɔɔr raw. Wow. Nyabor Joe Sound by Tut Kor Panang Tula Karbo. Ɛn wanɛ wi̱i̱ Bor Cäär, wi̱i̱ lɔkä la gaŋ ni ku Nyabor Joe ni waŋ, waŋ, waŋ duun la kɔn kä lɛ tɛn lo. Ta̱a̱ wärɛ ɛn cɛr kɔn ni, buk go̱r cɔw ba rɔ cɔl ŋun diaal put cɔt diɛr wee ni kör. A panɛ Malaysia, nɛn döör gaŋ lɔw, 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 wee lɔkä mi nan. Derɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔkä mi nan. Derɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Mëë go̱r kɛ wä ben a bɛ lɔw. Ni ben ji̱ na kɛ buŋ jak. Cu na ku ben nhiam nuaar. Cu na ku cieŋ kɛ diŋ marɛŋ kɛnɛ tuny. Cu mänɛ wi̱i̱ tuaar ga̱a̱ny. Walɛ dik dik cieŋ guur nɛ ka̱c kui̱ raar kɛ ci gaar cay. Rɔk rɔk gua̱a̱ni ka liɛl. Da̱ŋɛ jop ri cieŋ kä yi̱ di. Wërkɛ ben, wërkɛ ben kä Nyabar, Nyabar ci duŋ diaal. Wudu wudɛ dhɔr man jɔŋ payam. Kä jiɛ man bul pa duay. Rɛy dhɔar ala gal pa ŋaw man thur wan. Yori joci ɛ Sudan diaal mi mat kɔn. Wee yan kä nup dhɔaar. Wudu tiɛ läŋ kä liay wut. Ma gur pul pɔl kä dup kɛr. Ya pay kä ni ci lɛ wi̱i̱ kɔ. In weri kä nyɛl jiɛn tiaŋ mi pɛn kä nyirɔl. Gur nyis kɛn Panyaŋ Malual. Panyaŋ Kuɔl, Panyaŋ Kiɛn Sayi. Panyaŋ kɛn bi̱i̱. Kulɛ dɛŋ kä dhɔr nyaliliw. Ɛn wanɛ wi̱i̱ Bor Cäär, wi̱i̱ lɔkä la gaŋ ni ku Nyabor Joe ni waŋ, waŋ, waŋ duun la kɔn kä lɛ tɛn lo. Ta̱a̱ wärɛ ɛn cɛr kɔn ni, buk go̱r cɔw ba rɔ cɔl ŋun diaal put cɔt diɛr wee ni kör. A panɛ Malaysia, Nin duri gaŋ lɔw lɔw lɔw. Wec lɔk mi ŋan. Derɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw lɔw rööl lɔk mi ŋan. Derɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Wudun gan go̱o̱r cär. Guɔdɔr ni cieŋ lɔkä. Wetun ni cie man kuani kä mer. Mer cie ma dol, mer cie man kuan, mer cie nya buwɛl, mer kɛnɛ nyandit. Kurma kɛn dɛ wiyɛr yɛr, wudut cie dɔɔnɛ bi liw yɔl. Nɔmɔ ben cieŋ yal jaak, ku ben ku ben jɔw yer kay bul bi cie bul nyäk. Eni kɛnɛ kul tuaak, wec thuaak gaŋ, kudu kɛ den jɔk, na cäŋ ni gaat cie nyäk. Ɛn te ci gɔl nyaŋ to̱o̱r ji̱ gɔl gin. Ɛn jɔk kä diɔ̱ɔ̱k wec bä wän ja̱a̱ŋ, na dɔɔŋ kä jɛn päm jay, thok liɛl den jiaak a dhɔra, mani kɛl a dhɔra. Bi jar cieŋ bo̱o̱r kä cie man bo̱r bä. Ɛn wa̱a̱ ni wi̱i̱ bo̱o̱r cäät, wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ a nɛy ku nya bo̱o̱r jiöni waŋ. Waŋ, waŋdun kɔn kä lɛ tɛn nö. Tawarin cɛ kun ni. Bä wä go̱r cop a rɔ cɔl wun diaal put cɔt kɛ wen kör. A panɛ Malaysia. Nin duri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wec lɔk kä mi nan. Ɛrɛ panɛ kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw. Rööl lɔk kä mi nan. Derɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. You need to talk to me. Not yet. I still have time. You will come back later, right? Yeah. Yeah. He's in there. You go and join him. In ber film wi̱i̱ kɔ, ala thiɛŋ kä jadol. Bul bar yie mat cɔw, bul bur kɛ ci may kir jaak, luaŋ kɛnɛ laŋ kä dhɔr gan wɛl. Wun bil yɛn tiaŋ gɔl, wudut kɛ mil kiɛ, ba doi ba tɛ̈t kɛ cieŋ kua jiɛɛn. Cieŋ cär bel, pa may wi̱i̱ kɔl, pa jut pa biɛrɔn, tiam cieŋ bɔy, pa tuɛɛt pa gak. Pa luɔ̱ny kɛnɛ nyiɛw, wärä banɛ ni cieŋ, kɛnɛ jɛ kɛt kɛ lo̱o̱. Tɔrɔ wee wi̱i̱ kɔ. Tɔrɔ wee wi̱i̱ kɔ. Ɛn wa̱a̱ ni wi̱i̱ bo̱o̱r cäät. Wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ ni kɔn ja bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋ duun kɔn kä lɛ tɛn nö. Tawarin cɛ kun ni. Bä wä go̱o̱r cop a rɔ cɔl wun diaal put cɔt jɛ wee ni kör. A banɛ Malaysia. Nin duri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wec lɔk kä mi nan. Derɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔk kä mi nan. Derɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Nyakä di̱t malɛ nɛŋ malɛ ra̱wä ni lia̱a̱ ciɛ manä kɔn ka nakä rɔ nakä rɔ. Bia raar biba tɛ ko̱r. Biba tɛ ko̱r. Ɛn ram mi li̱w kɔr jäŋä ci nɛ par kɔn ka di nɛ kɛ kä a kä li̱w. Baba räw ni lia̱a̱ ciɛ marä kɔ ciɛ marä a rɔ lɔc nɔni mi naan wal gak tɔn cɛ pɛn. Ɛn te mɛ la wä jɛn wa̱a̱ ciɛ nyɛ leel. A la wä yɛ di̱i̱t wa̱a̱ ciɛ nyɛ leel la mun gua̱a̱ dɔŋ dan. Mun inan in ci ma bo̱r te rɛydɛ ma bo̱r jɛn bɛ gua̱kdɛ wä lɛl kä dhɔr mi cual kɛ mi wä kän cɛ mäth kɛ pi̱w run a ma bo̱r. Mi wä kän ci mäth kɛ pi̱w run, mäth kɛ pi̱w run ci ma bo̱r dhɔl ni bo̱r. Kä ci mɛ ma pi̱w bo̱r. Ci gat bo̱r cual a lar raw ni lia̱a̱ ciɛ mari. Kan ciɛ mari cuɔm nyan ci kɛ nyɛ ruac jiɔak. Kan ciɛ mari cuɔm nyan ci kɛ nyɛ ruac jiɔak ca gat mar jiɔak na rɔɔdun bi ni yɛ lɔ dap thilɛ mɛ kɛn rɔɔdiɛn nakɛ. Guani jɛn wä bakä na. Kä nakɛ. You want something? Okay. Nya rɔɔdä moc dit ni ɣän rɛwä. Nɛ diaal a guic yɛn a thilɛ mɛ latdä kä rɔɔdä biba nya ko̱r dit biba ay ɣöö tɛ ko̱r. Nya ko̱r dit ay ɣöö tɛ ko̱r. Nɛŋ ay ɣöö tɛ ko̱r ci gua̱n kɔn wee tɔr ci gan man kɔn wee tɔr. Ma ci wen ka laŋ biba. Bol biba. Marial Gatluak biba. Wur mi cal kɛ thɔr biba. Kɛn gua̱n kɔn diaal Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ biba. Jiɛmɛ wä tɔn liɛ biba. Ala wä karɛ wa karɛ wee kä Walgak Town. Cikɛ cup kä Walgak Town kɛ thaa wa̱a̱t mi kɛ thaa wäl rɛw mi tekɛ kɛ thaa wäl kɛl mi tekɛ 14 minute. Cikɛ nyuur rɛydɛ te ruac thokdan ɛ la wee guɛy kɛ liɛw wa̱r ciɛ liɛl ka juɔc kɛ lɛɛr nä kɛ lɔ weu. Ay lɔ weu ɛ juɔc kɛ nä. Lɔ weu ka juɔc kɛ nä. A tha̱a̱ŋ kiɛn nä. Thilɛ mec kɛ la ra̱w ni lia̱a̱ ciɛ man kɔn yɛn nɛy diaal kɔn guiy yɛn. Bi ram ɛ ja̱ŋ nä nä kä ruaadɛ. Gat bo̱r cär cikɛ gaak. Ca lar ɛ kɛn ɛ go̱o̱c ci pan nɔam ni thilɛ kɔn bä tuat baar. Ma kui̱ lueth cu nɛ riɛr kɛ da̱ŋ 1991. Mi wä yɛn ɛ wä go̱r ɛ wä Jinub banɛ tiɛɛr piny, banɛ wä jɛ luɔ̱ŋ piny, luɔ̱ŋ ni jɛ piny. Nanɛ rɔ kɔn Jinubiɛn canɛ rɔ thuk. Ci dunun bɛ yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr thuk yɛn a kä Jinub. Yɛn Buɔɔr ci dunun cɛ bɛy. Kɔ Jinub dee wä Buɔɔr. Jinub dee wä wur ruɛny nyin nan cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ ma kui̱ lueth kɛ kɛn da̱k kɛ Jinub ɛ kɛn. An ca ŋäc tha̱a̱ŋ Jinubiɛn. Ci gua̱a̱th cɛ wä kui̱ li̱w ɛnan rɔ banɛ rɔ̱dan nä. Kä Lɔw tëë ciɛl a dup wä bi nɛy kɛ lɔ nä cakɛ kɛ nä. An ŋuɔ̱t ɛ yɛt. Cum nɛy gua̱a̱th go̱o̱r nɛy ma bi nɛy wä thi̱n ma kui̱ lueth i̱ no̱o̱ŋ yɛn kɛn ja̱a̱ŋkun nya̱a̱ kɛ no̱o̱ŋ bi bä thuɔ̱ɔ̱c nyɔk. Nɛmɛ ko̱r cuŋä ma kui̱ lueth ci cia na cuël yɛn ɛ Kuɔl Manyaŋ. Cia na cuël yɛn gaat Buɔɔr cia na cuël. Yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr cia na cuël. Thuk yɛn Jinubiɛn kɛ kac lɔr te ɣɔw kɛ 1991 mi ci nɛy diaal nä 1991 kä nɛy diaal nä. Ni ɛn ɛ te näk yɛn a ti walɛ ti ya dhorkiɛn cua̱th kä ya dɔŋkiɛn a ti ca cikɛ li̱w ɛ 1991. Näk yɛn Jinub Sudan cië dhɔrun yɛn kärɔ̱ cië dhɔr Buɔɔr bäy ri yal i̱ Buɔɔr yɛ nyɛc na la kɔk rɔ na ciɛ ci dun an wä thi̱n. Banɛ rɔ nä. Ji̱ ram min thiec yi ŋu mi tuɔɔk, min ci tuɔɔk today. Dhɔr cɔal kɛ Walgak Town. Mëë te dam mëë diɛn ni di̱t thi̱n. Kä nɛy tëë kɔn dee ca ba̱ny piny ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Ba wur mi cɔal kɛ Salva ba lɔ tɛr ko̱r ɛ kɛn. Ca käp ɛ walɛ a ɣöö. Ji̱ ram mi nan pay ŋä thiec ɣöö ŋu mi tuɔɔk. Raw wä ni lia̱a̱ ciɛ maar ni gat di nääc ca rɔ ni kärɔ̱. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la̱t dee gölä raw wä ni lia̱a̱ ciɛ maari ni gat di nääc. A wä gat di nääc ca thiay diet kiɛn tin kɛn cuɔt kɛ dhɔr piny kɛn ca kɛ nä. Ciɛ jɛn. Mi jɛn la, jɛn raw wä nɔmɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Nuɔr, nuɔr. Nuɔr, nuɔr. Nuɔr, nuɔr. Biba tɛ ko̱r. Ram mi lo̱w li̱eŋdɛ, ciɛ nhɔw li̱eŋdɛ, biba tɛ ko̱r. Ala Lɔw Weu ca kä juɔy. Kɔn nɛy ti kɔn ci dɔ̱rɛ ilɔ kä raar kɛ Lɔw Weu. Nɛy tɛ kɔn ɛ nakä kä Köpɛ. Gaat Tɛ̈t rɛydiɛn. Gaat Ja̱a̱n rɛydiɛn. Gaat döri diaal kä Jinub Sudan tin war kɛ Salva li̱w kɛ thi̱n, tekɛ thi̱n. Kɛ la tha̱a̱ŋ lɔ kä Weu, la Lɔw Weu ti tɔt. Ti walɛ ti ca nyuɔ̱th nyuɔ̱th. Kɛnɛ Macuɔy. Ɛ Macuɔy jɛ nɔmɔ ca nyuɔ̱th nyuɔ̱th ɔ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl. Kɛ wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Tuɔ̱ciɛk. Kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Ala dee ni kiɛn diaal ala gaat lɔɔkä diaal kɔn ca kɔl ɛ kɛn. Tin ca rɔ thany li̱th. Kɛ kɛn yan rɔ today. Na ɣä wurä kɔɔriɛn ɛ wa ji̱ tha̱a̱ŋ kiɛn riɛŋ riɛŋ ɛn ɣä jäpɛ. Jäpɛ ni mɛ ba lar yɛ gɔaa wä nyakä pa̱th kui̱n. Ka wen. Kɛ kɛn tëë pan tëë pa yɛ wä näk kɛn. Wiaa luɔrä kɛ. Ala wä ci duunda wä thi̱n kɔn lɔ wä näk nɛy rɔ kärɔ bakɛ rɔ nä. Kɛ wä mun lɔ kärɔ mi ciɛ cuɔt piny thia̱k ni lia̱a̱dɛ. Mun lɔ kä mɛ nan jɛn la rɛɛdɛ nhial la dɛm. Cu gaat tin kɔn ni cɔal kɛ gaat lɔ kä nɛy moc kɛ buar a ba mun da rɛɛdɛ bikɛ wä nyuur bi ja̱a̱ŋ wä nyuur kä Köpɛ kɛ duundiɛn a kɛ li̱w. Rawä ni lia̱a̱ ciɛ maari ni diaal guiy ɛn tɔ. Rawä ni lia̱a̱ ciɛ maari ci ram bi te diɛn a ben kulɛ guiy. Ɣöö nyandɛ wä mi la rɛw ɛ la rɛw ni lia̱a̱ gat raadɛ diɛn kan ni kɔn li̱w a gaat gua̱a̱r kɛn diaal. Ni ro̱l ciɛ da̱k. Amäni ro̱l gan bal. A ben kä Akobo wɛth kulɛ tekɛ gaat kɔn li̱w wal kɛn diaal a kɛ li̱w kɛ gaat gua̱a̱r kɛ li̱w. Kɛ nakɛ. Ya. Di tut kör diɛn tut. Di tut kör ŋa diɛn ji̱n ba places. Which song kä tut kör? It gan bor cɔr ca play ni wän. Which one? Blue Forever nyan den kör. Okay. An wan wi̱i̱ bor cɔr again. All right. An wan wi̱i̱ bor cɔr. A gor kä ba nyɔk rɛw ji̱. Yɛn nɛy diaal kɔn guiy yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ram mi pay ben di ni raw ni Bul Walgak. Gat di na cikɛ cop kä Walgak. An ruɔ̱n ba cay math kɛn kä wa̱a̱t. Kɛn ni nak kärɔ kɛ kɛn kärɔ. Kä kɛn kärɔ nak kärɔ diɛn tɔ kɛ ɣöö ca nhɔk kɛn. Thilɛ mec kɛn rɔ̱diɛn nak kɛn. Kä nɛy ti cɛ rial kä ɣöö bi wä kɛɛl kɛn tuur ɛ put ɛ kä wä. Because ci na rɔy kɛ ca rɔy na liŋ kɛn. Ci dee gɔaa ni kɛm mi cɔal ɣöö bi lɔw tin kɔn cɔal kɛ gaa lɔkä bikɛ tɔ̱t. Kä bar mac ci mi ŋot kɛ pi̱w man yɛn täämɛ. Ci tëë kɛn te kä bar mac cikɛ da̱k. Ca kɛ dee nyɔc ɛnan ci ɣɔw dee kui̱ kiɛɛr. Ci dee gɔaa ni jɛn ɛ puc ɣöö dee gaa lɔkä dee kɛ tɔ̱t tɔ̱t täämɛ kä bar mac ciɛ dee kɛ kɔr wuɔ̱thni jiɛɛn. Gɔaa ni jɛn ɣöö ram mi ci rɔɔdɛ thop bɛ li̱w bi gaat kɛ lɔt ɣöö wi̱i̱ lɔkä. Ɛ kɛ li̱w. Ɛ kɛ li̱w. Raw ni lia̱a̱ ciɛ ma ri thil dɔ̱diɛn mɛ raw kɛ gälu. Raw ni lia̱a̱diɛn. Ram bi ŋä guiy ɣöö nyandɛ wä cɛ yɔ̱ŋ wä dɛ kɛl nɔ ka̱n yɔ̱ŋ. Ŋa̱c jiääkdɛ. A gɔr kɛn di tut kɔr ba kɔn bɛ bä raar. Nyabor Joe Sound by Tut Korban Tula Karbo. Kuɛ cia, kuɛ cia, kuanɛ kɛ kuɛ ka tuek. Ɛn wanɛ wi̱i̱ Bor cia, wi̱i̱ lɔk la gaŋ nɛy ku Nyabor Joe ni waŋ, waŋ, waŋ duun kɔn kä nɛ tɛn nɔ. Taweren cɛ kun ni, ma wä go̱r cɔw ba rɔ cɔl mun diaal put cɔt dier wen di kör. A panɛ Malaysia, nen dööri gaŋ lɔw, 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 wei lɔk kä mi nan. Nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔk kä mi nan. Nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Mëë go̱o̱r kä wä ben a bɛ lɔw, ni mëë ji̱ na kä buŋ jak, cu na ku ben nhiam duaar, cu na ku cieŋ kä di̱ŋ ma rɛŋ kä ne tuny, cu ma ni wi̱i̱ tuaar ga̱a̱ny. Walɛ di dik cieŋ guur nɛ ka̱c kui̱ raar kä cie yi gaar cay. Rɔk rɔk gua̱ni ka liɛl, da̱ŋ jop rɛ cieŋ kä yi di. Wërkɛ ben, wërkɛ ben kä Nyabar, Nyabar cie duŋ diaal. Kudu wurɛ dhɔr man jɔŋ bä yam, kä cie man bul pa duay. Rɛy dhɔaar a kä gal pa ŋaw man thur wan. Yori yoci en Sudan diaal mi mat kɔn. Wee yɔn ɛ kä nuk dhɔaar, kudu cie läŋ kä liay wut. Ma gor bul kɔl ni duk kiɛr, ya pay kɛn cie lɛ wi̱i̱ kɔ. In wërɛ kä nyɛl ji̱n tiaŋ mi pɛn kä nyirɔl. Kur nyi̱i̱th kɛn Manyaŋ Aluɛl, Manyaŋ Kuɔl, Manyaŋ Jiɛn Sɛy, Manyaŋ kɛn Bi̱i̱, Kulɛ Dɛŋ kɛ dhɔr Nyalili. Ɛn wanɛ wi̱i̱ Bor cia, wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ nɛy ku Nyabor jiöni waŋ, waŋ, waŋ duun kɔn kä dee tɛn nɔ. Taweren cɛ kun ni, ma wä go̱r cɔw ba rɔ cɔl ŋun diaal ku cɔt kɛ wen kör. A panɛ Malaysia, nen dööri gaŋ lɔw, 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 wei lɔk kä mi nan. Nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔk kä mi nan. Nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Kudu ni gan Bor cär, border ni cieŋ lɔkä, wee dun ni cie man kuan kä mer. Mer cie man dɔr, mer cie man kuan, mer cie nyɛ buwɛl, mer kɛnɛ nyandit. Kur ma kɛn dɛ wiyɛr yɛr, wudut cie dɔɔnɛ bi yuyɔl. Nɔmɔ bɛ cieŋ yal ya, ku ben ku ben jɔw yɛr kay boy kä cie bol nyäk. Eni kɛnɛ pul tuaak, wi̱i̱ tuaak gaŋ, wudut kɛ dee jɔk, la cäŋ kä gaat cie nyäk. Kɛn ti ci gɔl nyaŋ to̱r, ci gɔl gin. Ɛn jɔk kä diɔ̱ɔ̱k wi̱c bä wän ja̱a̱ŋ. Gat gɔɔk mi jɛn päm cay. Thok liɛl in jiɔak ɛ dhɔra. Mani kɛl ɛ dhɔra. Bi car cieŋ bo̱o̱r kä cieŋ man bo̱o̱r bä. Ɛn wa̱a̱ ni wi̱i̱ bo̱o̱r cä. Wi̱i̱ lɔk kä la da̱ŋ ni ku nya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋdun kɔn kä ni tɛn nö. Tawär in cɛ kun ni. Bä wä go̱o̱r cu ba rɔ cɔl wun diaal ku cɔl dier wee ni kör. Abani Malaysia. Min dööri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wee lɔk kä mi nan. Ɛrɛ pani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔk kä mi nan. Ɛrɛ pani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Viva Jokor. SPLA-IO viva. Tin ber film di kɔ, an thiɛŋ kä jadol, pul bar ye mat cɔw, pul bur kɛ ci ma kir jar, luaŋ kɛnɛ laŋ kɛ dhɔr gan wɛl. Wun bil yen tiaŋgɔl, wudut kɛ mil kɛ, ba doi ba dɛɛr kɛ cɛŋ kua jiɛn. Cieŋ cär bel, pa may wi̱i̱ kɔl, pa jut pa biɛrɔm, tiam cieŋ bɔy, pa tuɛɛt pa gak, pa luɔny kɛn nyiɛw, wärä barɛ ni cieŋ, kɛn ni jɛ kɛth kɛn do. Tɔrɔ wi̱i̱ kɔ, tɔrɔ wi̱i̱ kɔ. Ɛn wa̱a̱ ni wi̱i̱ bo̱o̱r cäär, wi̱i̱ lɔk kɛ la gaŋ ni ku nya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋdun kɔn kä dee tɛn nö. Tawär in cɛ kun ni, bä wä go̱o̱r cu ba rɔ cɔl wun diaal ku cɔt dier wee ni kör. Abani Malaysia, min dööri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wi̱i̱ lɔk kä mi nan, ɛrɛ pani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Malɛ, malɛ, nɛy diaal tɔ̱ ca ŋä ner tɛtɛ lɔc, malɛ, malɛ nya Thomas ma nyiöl, malɛ, ci ner sis, malɛ, malɛ ŋa lɔŋ nɛy diaal kɔn ca ŋä ner, malɛ. Thilɛ ŋä mi lat ɛ gölä. La lar jɛ yɛn nɛy diaal kɔn ci ben nhiam kɛ jɔam mani ri pay ben thilɛ ŋä mi lat ɛ. Thilɛ mi lat ɛ. Lat ni mi ci Kuoth ɛ lat. Lar ni Kuoth Nhial tɛth lɔc, kä lar gat lɔk kä ti ca tëëdiɛn ca thöp kɛ kui̱ mänkiɛn kɛnɛ gaatkiɛn. Lar kɛ tɛth lɔc. Tɛkɛ riɛn mi ca lar ram kɛɛl. Cɛ wee nɛnɛ dee na yi̱ŋ tekɛ buar mi ci raan raan dina. Kɔn lɔw ci nɛy bi tekɛ buar kɔn nɛy ti kɔn gaŋ kɛ gaat dɔɔrä kɛn in täämɛ gaat ka thäri jiɛɛn. Ka thäri tämni. Dhɔr mi tekɛ thi̱n ala wee jiɛn pa̱nykiɛn kɛn ti tëë kɔn nɛy ca lat kɛ lɔw la tekɛ tëë kiɛɛr kä tekɛ kɛ lɔ tëë lɔkä tëë tëë ca lat kiɛɛr cikɛ muakä pi̱w wal tɔt cikɛ teth. Ca dho̱rkiɛn ca kɛ cua̱th cäŋ. Ci dee mi gɔaa ni jɛn ɣöö dee wut lɔɔkä mi ca dam wut lɔɔkä derɛ tua̱t rɛy lɔɔkä. Ku gaat lɔɔkä lɛ li̱w kukɛ lɛ kɔt wä ni jiɛɛn. Kiɛ dua̱a̱c yɛn tekɛ thi̱n. Ci dee gɔaa ni jɛn, gɔaa ni jɛn ɣöö jɛn bi wut lɔɔkä mi ci tëkdɛ ciɛ thöp kä ciɛ go̱r ɣöö bi lɔw li̱w bɛ li̱w. Nɛy te ra̱a̱ wä bul yɛn kɛ gaat gua̱a̱r kɛn diaal. Ɛn dhɔrɛ cɔal i̱ Walgak payam jɛn gua̱a̱r dap kä ŋäthin. Kä jɛn te riɛmɔ mi luni wä mi cäŋ wɛ tekɛ thut ti wa̱a̱ li̱eŋ ba diɛn ŋuɔ̱t i̱ thil i̱ ben ŋa̱ raar kɛ raw. Cä wi̱cä bi guul kɛ wä kɛn ca nhɔk kɛn wä bi gaa li̱w. Ɛ kɛ li̱w bi nɛy lɔɔkɔ näk kä ciɛ buar kä kɔ. Ɛ wä ca rɔ riɛn ka̱m ja̱a̱ŋ kɛn ba dhɔ dääk kɛn. Rɛy lɔɔkä mi nan kän ja̱ŋ a rɛt ɛ kɛn. Kɛ kɛn ɛ cuni wi̱i̱ kiɛɛr. Wanɛ mec kɛ kɛm kän mec tuɔɔk ni wal. Kɛ kɛ li̱w. Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk gaat Buɔr in thuɔ̱k kä Jinub kɛnɛ nɛy ca riɛt kɛnɛ da̱ŋ 1991, 1991 ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n. Yɛn nɛy diaal kɔn ciaŋ a guiyɛ kɛn ni mi naan man mi ci rɛ kɛn tɛmɛ. So ba rɔɔdɛ kuɔ ga̱r raar. Lar ni gua̱a̱r tɛth lɔc kɛn ga̱r ma̱a̱ri diaal. Lar ni kä tɛth lɔc kɛ min ca lat kɛn. Ci nɛy ti ŋuan ŋäc ɛn ɣöö jɛn mun ɛnan cɔal kɛ mun lual. Derɛ loc tääkädɛ ɛn ɣöö ci tëë kɛ cikɛ waaŋ. Cɛ lɔn ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bi lɔw bikɛ tɔ̱ raar thäri jiɛnkiɛn. Cäŋ ba rɔ buɔ̱r piny thäri jiɛn wä ni pa̱n nɔn ni kiɛn ni jɔm ba nyɔk kɛ läni. Ko thil a pan mɛn ni ca cua̱th ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱t dee still i̱ ruun bä raw kɛ raw in di̱t ko wa̱a̱r ciɛ nyɛ lëë. Ala lɔc lɔ̱kä ala rumdiɛn kɛ ŋa̱a̱t di̱n a i̱ diaal. Ba kɛ li̱n. Ba kɛ li̱n anytime soon. Ɛn tämɛ mɛ te rɔy thokdan ɛ ka ko̱r ala ɣöö tëëkɛ te ya̱r ɛ kɔat kä pat ɔɔy ka nakä na. Ŋuɔ̱t dee la ɣöö jɛn ja riɛn na rɛy puɔ̱nydɛ Akobo County. Ma bɛ thuɔ̱k Akobo County tin diaal kɔn ca juɔ̱ɔ̱c ni rɛy gɔ̱a̱kni ca kɛ juɔ̱ɔ̱c kɛ diaal la ɣöö ca rɔ mat kä wa̱a̱t. Ca kɛ wä päl thok wa̱a̱t. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ wä wa̱a̱t ba wä jɛ kɛɛl. Go̱rkɛ jɛ ba bi wa̱a̱t ba wä jɛ kɛɛl. Nɛy ti kɔn te kä pat ɔɔc ca liŋ ɛn tämɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ci ko̱r ɛ nyɔk kɛ lum. An ŋa̱c jɛ gɔaa wee jɛn ba nyɔnɛ kɛ mat kä wa̱a̱t. Ŋän bä yɛ kulɛ lar nɛmɛ. Tɛkɛ riet kɛl mi ci lɔcdɛ lo̱o̱ pan kä ram kɛl mi ci comment. Cɛ ŋɔ inbox, cɛ ŋɔ jiɛ ji̱ nhiandɛ wä dir ŋɔ kui̱ buɔ̱r rɛw ni bul mi la bul kä wä näk lɔw rɔ kärɔ, lɔw rɔ̱diɛn näkɛ. Lɔw mi wä kän ca rɔ̱diɛn näk. Ci min ci wä ben rɛy lɔkä cɛ bi thuɔ̱k ni ɛ kɔn nyier kɔn cɔal kɛ nyier lɔkä ci ɛ man lɔkä. Ci lɔcda. Ala lɔcda min ca lät kä nɛy buɔ̱t in te lɔcda cɛ bi thuɔ̱k kuan lɔw rɔ̱diɛn näkɛ. Kɔn nɛy tin kɔn jal kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn tin ba gua̱th diaal kɔn ba kä cop ɛ kɛn kɛ gal lɔkä. Mi ci di̱n ɛ kuän kä gal lɔkä mi ci rɔɔdɛ jiɛ today la ɣöö li̱w a li̱w. An ciɛ gua̱a̱kɛ. Kän pua̱nykiɛn kɛ lɔw wewkɔ kɔ kä lɔw bi nɛy kä na. Biɛ lar ram mi ciɛ lar ɣöö cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mät nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ lɔw. Biɛ lar ram mi ciɛ nyɔk kɛ mi tiɛm jɛ ɣöö lɔw ca ka da̱a̱kɛ. Mi tɛɛkɛ mi ci rɔɔdɛ jiɛ today yɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lɔw moc kɛ buarɛ cɛ rɔɔdɛ wä la kui̱ gua̱n tɛɛr. Bɛ yiëŋ li̱w. An bä lia̱a̱dɛ ba celebrate. Bä lia̱a̱dɛ ba celebrate. So ɣän jiɛ ɣän gua̱a̱r diaal in kɔn ci nyuur rɛy wec in walɛ. Ni kä General Wutang Liɛ, John Luke Baya, Marial Galwa, Machuel Kala. Kä wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl ya kuac, cɛ nyuur wi̱i̱ gua̱a̱n walɛ ŋa yiëë. Cɛ nyuur wi̱i̱ gua̱a̱n jɛn payam den ɔmɔ. Cɛ nyuur ci ni tuuri diɛ leny diɛ dee laarɛ ɣöö ɛŋu derɛ kän ca dhɔr cuɔth kɛ duun ɔmɔ. I salute you, uncle. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci nyuur kä Walgak today. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci nyuur kä Walgak today. Nɛnɛ ni jɛn tämɛ luɔny. Guiy ni jɛn luɔny ala ɣöö jɛn guiy ni Panuamni. Ci wi̱c guɔ̱ɔ̱r, wi̱c muɔ̱ɔ̱n guur. Dhɔr gual ya kuay ruɔ̱n di̱n. Tuk duël wäth. Ciɛ nɛnɛ tämɛ kɛ waŋdu. Ciɛ nɛnɛ tämɛ kɛ waŋdu. Wi̱c yɛ danɛ la te wur mi cɔal kɛ ŋa̱t ɛ kä thi̱n. La dap kɛ gaat ti gɔw. Mi ci lɔ weu kɔn kä Walgak cikɛ näk kɛn gaat guur tin diaal kɔn. Ci ko̱r yɛn a ciɛ tɛt ci juec today. Uncle bi wek kɛ wä nhiam. Cɛ nyuur kä Walgak ɛn tɛm di ruac thokdan. Ka kä Walgak thɔɔk duŋ ti ja kä Walgak. Ka kä Walgak right now. So ŋän jiɔni yɛn i̱ diaal kɔn in thiec ŋu mi tuɔɔk jɛn in tuɔɔk nɔ bä rɔɔdä ga̱r raar. Ci celebration ni cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ ba la̱t run. Ba cay math kä wa̱a̱t run. kɛ jawiri. Wec ŋuar kɛ jani kä. Wec ŋuar ɛ di̱i̱t nan kɛ jawiri. Wec ŋuar kɛ jani lo̱ŋ. Wec ŋuar ɛ di̱i̱t nan kɛ jawiri. Male.